Nii, ja meil on siis täna tulnud sportlase vaatevinklist veest rääkima Raul Kangur, väga pikaajalise siis kogemusega kestvussportlane. Sõna sulle. Nii, tere kõigile minu poolt. Mina olen Raul, üks väga pika staažiga tervisesportlane, kes on siin viimased 40 aastat tegelenud erinevate tervisespordialadega. Ja nüüd tahaks pisut lähemalt rääkida, selgitada lahti vee vajalikkusest tervisespordis ja selle olulisus eelkõige liikumisel, igasuguse liikumisel, liigutamisel, sest meie elu on pidev liikumine ja liigutamine ja seda oleks kõige mõistlikum teha koos koralliveega. Sest näiteks kui me sünnime, esimesed 9 kuud oleme vee sees ja peale seda, kui me oleme siis nagu sündinud, siis me nagu unustame ära, et me tegelikult olime 9 esimest kuud nagu kalad vees, kalavees. Ja peale seda nagu hakkame jooma igasuguseid muid isuäratavaid, magusaid, gaasilisi, mõnusaid, toredaid jooke ja vedelikke, mis tegelikkuses ei ole päris see, mida organism ootab ja vajab. Sest tegelikkuses on see, et kõik meie inimesed, kõik elusorganismid, alates kaladest kuni kaameliteni, kõik me vajame vett. Mõned rohkem, mõned vähem ja mõned veel rohkem. Ja see ongi, et vee vajalikkus organismis on ülioluline ja selle tähtsust oskame hinnata peale seda, kui meil on olnud selle puudus. Et ma räägin ühe läbi kogetud kogemuse, et aru saada, mis see tegelikult tähendab, kui sul ei ole vett piisavalt organismis. Et seda nagu ei soovita mitte kellelgi läbi kogeda, aga mõnikord juhtub. Et see oli üks 4-5 aastat tagasi suvisel ajal, kui oli kuumust 30+ kraadi siin meie naaberriigis Lätimaal toimus siis üks orienteerumisvõistlus, mis oli siis 6 tunni pikkune ja hakkas siis keskpäeval kell 12 pihta, päike lagi pähe ja siis oli nagu kõik vajalikud asjad kaasas, veesüsteem kotiga ja kõik ühendatud nii nagu peab peaaegu, kuid selgus hoopiski midagi muud. Et teisel tunnil tundsin, et kuidagiviisi kõik ei ole korras ja oleksin nagu puunuiaga vastu pead saanud. Ja siis hilisemal selgitamisel selgus selline tõsiasi, et minu veesüsteemil, sellel kotil ja sellel hoolikul, mis ühendab seda veesüsteemi, see ühendus ei olnud väga hea. Et ma ei saanud nii palju, kui oli vaja sel ajal, suurel kuumal päeval, kui ma higistasin hästi palju, et organism ei saanud piisavalt vedelikku peale kätte. Ja seda tekkiski nagu vedeliku suur puudus ehk teisisõnu dehüdratsioon, kuidas keegi seda nimetab. Et peale seda nagu jõud kadus organismist ära ja ei jõudnudki enam joosta. Ja siis ma peale seda siis mõtlesin, mis viga on üldse ja jõudsime kohta, kus oli hästi palju vett ka, siis jõin hästi palju, lausa ma arvan seal peaaegu liitri, aga mitte midagi ei muutunud. Ja siis liikusime edasi rahulikult kõnnakuga, sest oli 3. tund alles, kokku oli veel 3 tundi liikuda ja siis oli üks koht, kus oli suur karjäär ja siis ma käisin isegi karjääris vees suplemas, et nagu vähekenegi organismi tuua tagasi vajalikku vett.
aga sellest ei olnud ka piisav, see ei olnud piisav. Ja siis peale seda lõpuks 4.–5. tunnil hakkasid tundma, et midagi hakkab muutuma ja juba siis 5.–6. tunnil tundsin, et ma jõuan ka pisut juba kiiremaid samme ja pisut jooksusamme teha. Et see oli selline kogemus, mis jääb nagu eluks ajaks meelde. Et sellest lähtuvalt me peame teadma, kui palju me välja higistame, kui palju me vett kaotame ja kui palju me peame vett juurde saama. Et see on nagu selles suhtes see vee hulk, mida me vajame treenides, kes vähem, rohkem liigub, kiiremini liigutab ja kui me seda teeme kuumas ruumis või kuumas päeval, siis me peame seda rohkem tarbima ja rohkem. Ja vee tarbimine peab olema pidev, et sa pead olema nagu ülekantud tähenduses nagu kala vees, et ei tohi tekkida janutunnet. Et kui juba tekib janutunne, siis sa oled pisut hiljaks jäänud, aga veel annab päästa. Ja samas ongi, et kõige paremini minu praktikas, kui ma olen siin käinud tervisespordivõistlustel, pikematel, ütleme, maratonidel ja siis, vabandust, et teinekord ongi, et sa pead järjepidevalt tarbima vedelikku vett. Et isegi teinekord ma olen välja arvestanud, et iga 15 minuti tagant peaks jooma, tarbima oma teatud koguse vett, et oleks organismis piisav kogus vedelikku. Et see on nagu see järjepidev tarbimine on ülioluline. Et lisaks veel on lisaks suur roll kogu, ütleme, muude eluks vajalike organisüsteemide, vitamiinide, mineraalide ja kõige muu toitainete transportimisel meie rakkudeni. Et kui seda ka ei toimuks, siis me ka väga kaua ei peaks vastu sellele, ütleme, tervise jooksul või sportimisel. Et siin peab nagu seda teadlikult teadma ja peab tarbima seda nii ja sellisel kujul ja mida nagu, mis on nagu organismile vajalik. Ja lisaks, kui me veel kasutame seda koralli vett bioloogiliselt ja organismi poolt kergesti omastatavat koralli vett, et siis see tegelikkuses aitab meil paremini vett organismil omastada ja me saame nagu selle poweri palju lihtsamini ja palju kiiremini kätte. Et siin igapäevaselt seda tehes, siis saame sellest alles siis aru, kui me aktiivsemalt teinekord liigume rohkem. Et lihtsalt, et meie tervise igapäevane liikumine on käsikäes. Et siin üks spordi, ütleme, arst, doktor Rein Jalak, kui keegi teab rohkem vähem, on teinud oma noorte tudengitega siin mitmesuguseid huvitavaid loengusarju läbi viinud ja ükskord üks tudeng siis tegi ühe väga huvitava, vahepeal tuleb vett juua pisut, et tegi kursuse töö sellel teemal, vaadates, kui palju ja kus inimene siis igapäevaselt liigub. Ja selgus selline kurb tõsiasi, et inimene hommikul kui ärkab, siis ta liigub siis köögis vannitoa vahet natukene. Sealt, ütleme siis korterist liftiga alla
auto juurde, autoga siis jälle töö juurde, parklasse, parklast liftiga ülesse, kontorisse, kontorist siis ka päeval seal liigub pisut. Ja nüüd täna nagu ta väljas ka lõunatamas ei käi, tellib Bolt Foodiga või millega iganes täna selle toiduga kontorisse, siis ta sööb seal, jälle liigub vahepeal tualeti vahet pisut ja õhtul, kui ta siis töölt koju hakkab liikuma, siis ta läheb mõnes suuremas kaubanduskeskusest läbi ja kaubanduskeskuses siis ta liigub, vaatab ja liigub nagu rohkem. Üldkokkuvõttes ongi siis, et 30% liigub see muu liikumine ja 70% kogu päeva liikumisest teeb ta ära selles kaubanduskeskuses. See on selline huvitav lugu, et selles suhtes on neid lugusid hästi palju muidki ja see näitab ka ära, et tegelikkuses inimene peaks rohkem liikuma. Et kui me igapäevaselt ärkame ülesse, me võiksime tegelikkuses, läheme hommikul peegli ette ja me peaksime küsima, kas me liigume piisavalt, kas me liigutame ennast piisavalt iga päev. Et tehke seda teinekord ja küsige ja vaadake, kas te saate õiged vastused. Et selline vaheseik. Aga lisaks pisut veel juurde, et oma praktikast vaadates, mis annab juurde väga palju meie koralli H500. See on nagu üks vee osa. Nagu hapnik on üks, teine on nagu vesinik ja seal on nagu H tähendab nagu vesinikku ja 500 nagu näitab nagu seda kogust, mis on selles ühes kapslis või mis on võimalik saada selle H500 koos. Et kui me kasutame seda ka joogivees, siis ütleme selle omastatavus, selle kättesaadavus organismil on tunduvalt kiirem ja parem. Ja lisaks veel, kui me seda vee sees lahustame loomulikult. Aga kui me kasutame seda, ütleme, tervisespordis, siis oma praktikast öeldes, mis on ülioluline, et see aitab nagu ära hoida piimappe teket ja piimappe ladestumist lihastes. Aga see ei ole nüüd päris see, et ma nüüd tegelen tervisspordiga, näiteks jooksen maratoni seal 4-5 tunniga, mõned jooksevad seda kiiremini, et siis tuleb seda manustada, tarbida, võtta ikkagi seal tunnis, iga tunni tagant olen mina võtnud vähemalt 2-4 kapslit korraga. Ja see annab nagu üldkokkuvõttes tulemuse sellise, et kui sa lõpetad maratoni ära, siis peale seda, siis kui sa oled seda teinud ka varem võistluste ajal, et seal teatud, ütleme, mingi paari kuu tagant alles, kui sa oled seda tarbinud piisavalt järjepidevalt võistluste ajal, hakkab ta alles efekti andma. Ja täna ma olen nagu saavutanud selle, et ma teen seda pikkadel tervisespordi võistlustel alati ja olen saavutanud selle, et mul ei ole enam lihase valusid. Et tavaliselt on see, et kui sa lõpetad jooksmise ära, et sa tunned, et su lihased on kanged ja ütleme, ja järgmine päev, järgmisel hommikul, kui sa ärkad ja hakkad liigutama ennast, siis sa nagu üldsegi jõua ei jaksa oma jalgu ja lihased liigutada. Aga tegelikult tuleb liigutada ja tuleb liikuda, et sellest piimappest, mis on sul ladestunud organismi lihastesse, et sellest seda välja viia, seda peabki nagu liigutama, tegutsema. Sest kunagi oli see huvitav seik kooliajast, et kehaskõnedusõpetaja ütles meile, et tüdrukud, poisid, et kui teil lihased järgmine päev valutavad, siis teadke, et te olete eelmisel päeval teinud midagi
mis on kasulik ja vajalik. Et noh, selline vahele kõige selles suhtes. Et lisaks veel üks väga huvitav lugu, et maratoni jooksmisel vee vajalikkusest rääkis mulle mitte kaua aega tagasi üks Eesti koondises olnud ja Eesti koondises treeninud orienteeruja, Rogaine ja pikamaa jooksja. Kui tema alustas 40+ aastat tagasi esimese maratoni läbimisega, ta ei tarbinud üldsegi selle 42,2 kilomeetri läbimisel vett ja jooksis ära. Ta oli noor ja tugev organism. Ta jõudis selle ära teha, lõpuni teha ja siis peale siis jooksu tarbis vett jõi ja siis sattus teistega koos siis sauna ja siis teised kõik higistavad, tema ei higista. Ja siis ta treener ütles hiljem, et need on tugevad ja vastupidavad jooksjad, kes higistavad ja suudavad ka pärast spordivõistlust higistada ka saunas. Et see näitab seda, et tegelikkuses ta oli nagu liiva kõrbes, kui ta lõpetas maratoni jooksu ja tal ei olnud lihtsalt enam ühtegi tilka vett, et ta oleks saanud kuskilt välja higistada seda organismist. Aga selline huvitav põnev lugu. Et ega ma väga pikalt rohkem ei jõuagi siin rääkida ka, et kuna algus oli siin pisut tehniliste probleemide ja viperuste tõttu natukene läks vett vedama, siis ma tahan seda öelda veel, et veest algab elu ja selle lõppemisel ka lõpeb ka elu. Et kõik algab veest ja kui me saame seda teha koralliveest, oleks mõistlik ja kõigile soovitada korallivett tarbida. Iga päev vähemalt 1,5 kuni 2 liitrit normaalse organismi puhul. Ja kui sa teed pikemalt tervissporti, siis isegi vaata, et seal kogused on kordades suuremad, kui teha seal maratonijooksu või veel pikemaid jooksuvõistlusi või teinekord olen teinud Rogaine, siis tegelikult seal liitrid on 5+, et see on väga oluline. Et me peame nagu teadma, kui palju juua, kui palju tarbida ja kui seda ei tea, et siis küsida selle kohta nõu või soovitusi ja teha seda julgelt, sest kui sa seda ei tee, siis sa ei saagi teada, siis sa võidki jääda kõrbe nagu kaamel ja ilma veeta. Et selles suhtes on see ülioluline, et me püsiksime iga päev tugevad ja terved ja oleksime ka edasiliikumisel ikkagi elujõulised, siis elu, see on järjepidev liikumine koos koralliveega. Tänud kuulamast. Nii. Aitäh sulle, Raul. Kui on äkki veel võib-olla kellelgi tekib mingi küsimus seoses Rauli kogemustega, et on praegu soovib hetk küsida. Võib kirjutada nii chati kui ka siis avada mikrofoni. Julgemalt. Raul, kas sa kasutad pentogani ehk kaaliumi ka veel sinna nende 2 asja juurde? Jaa, väga hea küsimus. Et ma teen iga hommikul ühe väga hea tervistava kokteili ja siis, mis annab tegelikult väga palju jõudu ja jaksu kogu päevaks. Ja teinekord on juhtunud isegi nii ja olen proovinud, et ma panen 2 pentagoni tableti korraga, suurema koguse vee hulgaga
ja 2 kapslit vähemalt H500 ja selle olen tarbinud ära siis enne, ütleme, spordivõistluse algust. On niipidi tehtud ja ma olen teinud niimoodi, et ütleme hommikul ma teen selle tervisliku kokteili nagu 1 Pentagon ja 2 kapslit H500 ja siis tund aega enne võistlust, ütleme näiteks seal enne 4-tunnist Rogaini või enne maratoni jooksu, siis olen veel võtnud ühe tervistava kokteili ja ma olen tundnud, et see annab jõudu ja jaksu pikemaks ajaks. Nii, ootan veel küsimusi. Mitu maratoni sa sellel aastal läbinud oled? Pikama jooksus distantsi? Neid on nüüd üksjagu, et tegelikkuses neid jooksumaratoni ma väga palju teinud ei ole. Neid klassikalisi jooksumaratoni tuleb midagi kusagil 3 ringis, aga tegelikkuses lisaks sellele olen teinud Rogaine 4-tunniseid siin veel 3 tükki, siis olen teinud 24-tunniseid Rogaine 2 tükki ja siis olen teinud veel teises formaadis pikama jooksusid. Näiteks siin toimuvad nii Eestis mõned ja mujal riikides, lähiriikides ja kaugemates riikides on sellised ultrajookse mitmeid ja siin väga üks huvitava formaadiga on nagu backyardi jooks, kus on siis iga täistund antakse uus start 6,7 kilomeetrisele ringile ja sul on aega seda läbida tund aega ja sa jooksedki nii kaua iga täistund jälle uuele ringile. Siis augustikuus oli siis ka üks selline analoogne võistlus siin Eestis, Keilas täpsemalt ja seal ma siis tegin ka, jooksin kokku 54 kilomeetrit, aga see oligi põhimõtteliselt nädal aega enne suurvõistlust Rogaini 24 tundi Tšehhi ja Poola mägedes, et lihtsalt, et ei ole mõistlik teha nädal aega varem mingit suuremat, raskemat treeningut kui sellest nii pikk, et siis ei tehtud ka sellises formaadis üks võistlus. Ja nüüd on ootamas veel, oktoobrikuus on ootamas veel pikkasid jooksusid siin läbi, on väga huvitava formaadiga 3-päevane Saaremaa jooks, kus siis jookstakse 3 päeva kokku klassikalise maratoni distants 42,2 kilomeetrit, siis esimesel päeval 10 kilomeetrit, teisel päeval siis 16 kilomeetrit, 195 meetrit või 200 meetrit ja 3. päeval samamoodi 16 kilomeetrit kokkuvõttes, siis tuleb ka täismaraton kokku. Ja siis oktoobri lõpus on siis üks selline huvitav, selline rahvakeeli, sellise pealkirjaga jooks nagu ainult tulludele, jooks Aanias, kus joostakse siis 10 kilomeetrisel ringil väga kõrgetest küngastest alla ja ülesse kokku 100 kilomeetrit. Et 10 ringi, 10 kilomeetrit ringi. Et see on nagu siis oktoobri lõpus ja siis on tulemas veel novembris veel üks maratonijooks Portugalis. Et need on sellised jooksud, millest mina nagu olen osalenud ja osalen. Et loomulikult, et nii paljudest võistlustest ja tublilt osa võtta, sest ma ikkagi jälgin su tegemisi, siis kindlasti ei piisa nendest 3 otsest, et millega sa veel oma tervist ja immuunsust turgutad? No ikkagi kõik muud vajalikud vitamiinid. Õnneks suvisele perioodil saame ka, ütleme, Eestimaa looduses kasvanud vitamiine piisavalt palju ja lisaks veel, ütleme, söön ka kala ja ma teadlikult tarbin ja vaatan, mis on tuleb puudu, et tuleb nagu teada, et mis on nagu rakutoit, mis on rakule vajalik, et siis on nagu rakuvalem on teadagi, et kus on nagu siis 12 vajalikku
kõigepealt alustame ikkagi veest. Vesi on peamine, siis 12 vajalikku vitamiini, mis peavad siis alustame sealt B-rühma C-vitamiinidest ja kõigest muudest vitamiinidest. Siis on 16 vajalikku mineraali, mis põhiliselt saame kätte siis selle koralliveega, aga lisaks võtan siis juurde kaltsiumi, magneesiumi kompleksi ja magneesiumi ja lisaks loomulikult siis on need rasvhapped omega-3 ja omega-6, mis on ka nagu üliolulised ainevahetuse puhul ja vastupidamisel ja lisaks siis õige puhkamine, õige pikkusega unerežiim on oluline ka, mis teinekord jääb mõnikord lühikeseks ja see annab kohe tunda pikemal võistlusel. Siin viimasel võistlusel Tšehhis maailmameistrivõistlusel Rogainis 24 tundi tundsin pilkases pimedas öös vastu hommikut, et kuidagi väga kuidagi teistsugune tunne tekkis organismis, et midagi nagu on puudu kuskilt ja siis ma võtsin kiiresti H500, 2 kapslit ja jõin vett ja siis kasutasin veel spordikeele pisut. Ja siis tuligi meelde, et ma olin 3 päeva tagasi enne võistlust oli üks lühike öö, kus sai ainult magatud 4 tundi, et see ka nagu ei tohi tekkida unevõlga. Sellest unevõlast hiljem võib tekkida suurem probleem tegelikkuses, kui sa tegeled sellise raskema ettevõtmisega spordivõistlusega. Nii. Aitäh. Vahepeal on tulnud chati ka üks küsimus, et kuidas sa võistluse ajal jood? Kas sa tarvitad joogipunktides vett või spordijooki? Tegelikult ma tarbin vaheldumisi, et ma võtan tavaliselt ikkagi vett ja siis spordijooki vaheldumisi, et näiteks maratoni jooksu ajal ikkagi organism vajab nii puhast vett kui ka spordijooki ja teinekord ka pakutakse isegi Coca-Colat ja siis muid, ütleme, jookisid, mis on veel, et ei tekiks organismis seda, ütleme, tarbitud vedelikku üksluisust, et see peab olema nagu erinev, et sa saad nagu erinevaid vedelikke, erinevaid, ütleme, toitaineid lisaks veel sellele. Okay. Mul on endal selline küsimus tekkis sind kuulates, et mida sa tarbisid ennem, kui sa jõudsid koralliklubini ja leidsid selle korallivee ja millist vahet sa just tunned nüüd siis võrreldes nagu võib-olla oma pikkade nende nagu siis võistluste aeg, et kuidas näiteks energiat jagus või mis vahet sa, kas sa üldse tunned mingit vahet, et versus kui sa jõid võib-olla tavalist seda pudeli või kraanivett versus nüüd, kui sa kasutad korallivett? Ikka vahe on ja vahe on ka nüüd sellest, kas ma olen tarbinud H500, et kui ma siin tegin, sellest on nüüd juba 4 aastat tagasi, tegin ühe kiire maratoni ja jooksin koos praeguse Eesti esimaratoni leediga, naisega, Kadi-Liis Kuiviga, kui keegi on kuulnud, ta näiteks võitis siin ära hiljuti Tallinna suurjooksu maratoni, siis jooksime temaga koos siis esimesed 30 kilomeetrit ja siis kasutasingi iga täistund nagu 2 kapslit H500 ja siis tuligi nagu lisaks ka vett ja spordijooki ja eelnevalt muidugi ongi minu, ütleme, see iseärasus, et ma tarbin hommikul võistluse eel tunduvalt rohkem vett, et organismis oleks piisavalt varu
et ma ei peaks seda vett nii palju kaasa võtma ja teinekord sellest on ka abi olnud ja ma olengi saanud abi, et tegelikkuses see on nii individuaalne, et need spordijoogid, mis teinekord pakutakse spordivõistlusel, need on väga keemiarikkad, keemia maitsega võib öelda, siis teinekord ma olen loobunud nendest kohe, ja kui ma kunagi alustasin, siis ma ei teadnudki väga nendest spordijookidest midagi ja siis ikkagi oli põhiline vedeliku toode oli ikkagi puhas vesi. Aga nüüd, kui on võimalik alati, kui ma lähen rogainima, orienteeruma ja pikemale võistlusele, siis on mul joogikott kaasas koos joogipõiega ja seal on sees alati koralliliiv ja H500. On sul kogemus nagu sportides ka see meie energiajoogi Synergizeriga, mis on siis ju puhtalt orgaaniline just mineraale ja vitamiine nagu peaks andma, et kas seda oled proovinud ja oled sa tundnud mingit rohkem energiat või midagi? Ja seda ma olen tarbinud, võtnud kaasa igal korral enne võistlust ja tegelikkuses peale võistlust olen isegi rohkem seda tarbinud joonud. Ja see annab nagu jõudu organismi, ütleme, taastumisel ja veel lisaks see, et sa jõuaksid nagu siis ka koju, et see nagu taastab sinu jõuvarusid üsna kiiresti ja annab nagu seda värskust. Et seda ma olen nagu proovinud ja tundnud. Okay. Ja. On sul veel mingeid lemmiktooteid, mis sa tunned, et aitavad nagu seda vormi hoida või näiteks kui oled endale natuke liiga teinud või taastuda nagu pikemas perspektiivis, mis on sinu teised koralliklubi lemmiktooted või mingid muud head nipid? Ega ma ei olegi väga palju katsetusi teinudki rohkem vähem, et ikkagi olen joonud rohkem korallivett peale rasket pingutust, et taastada veevarud, sest nii või teisiti sa higistad, väljutad selle jooksmisega piisavalt vedelikku, et see taastuks ja lisaks loomulikult ka, et ütleme, taastuks lihases olevad jõuvarud. Et siis ka olen tarbinud alati peale jooksu ka seal 2 kapslit iga tunni tagant siis kokku seal 6-8 kapslit siis ka H500, mis nagu ka taastab nagu siis jõuvarusid. Võistluste vahelisel ajal niimoodi tavapäeval? Siis ma nagu väga ei ole nagu tarbinud lisakoguseid, et ma ei ole nagu näinud selle jaoks vajadust väga. Aga teinekord peaks, ma joon seda korallivett ja siis ikkagi hommikuti, kui ma teen korallivee koguse, siis panen alati sisse ka sinna 1 kapsli H500. Aga kui Peeter Lii näiteks väga armastab meie seda puhast valku Protivitit, oled sina ka seda proovinud? Okei, see unus täiesti ära. Täiesti õige. No mis on nagu sportlaste lemmiktoode vist, ma saan aru, eks ju. Seda kindlasti. Et teinekord ongi see, et kui sa lähed hommikul, kui sa ütleme spordivõistlus tuleb, siis ongi see, et teinekord see aeg, ütleme ärkamise ja stardi vahel jääb teinekord üsna lühikeseks, siis olengi võtnud seal topelt, ütleme koguse 4-6 probitiivit seda valku selles suhtes ja siis olen seda ka pikematel võistlustel kaasa võtnud, et seal oma, ütleme, süsteem, et kui ma seal iga tund või iga 1,5 tunni tagant võtan seda H500 ja seal
on need spordikeelid ja mul on ka lemmikud seal, ütleme, teatud smuutid kaasas, mida ma siis tarbin, kasutan ja siis on ka, olen võtnud ka seda Protevitit. Et see on ka selline, aga ma ei oska nagu seda väga välja tuua, et noh, et kas nüüd see on aidanud või mitte aidanud, et seda on keeruline nagu teada saada võib-olla, et siis Kui sa mitut peaks asja korraga nagu- tarbid, siis ei taju seda, mis vahe on ilmselt. jah, jah, Okay. et seal ongi arenguruumi mul, ma arvan. Saad teinekord puhtalt, jah, võib-olla jätad muud asjad ära, vaatad, et kui ainult seda tarbid, mis siis on tulemus ja jälle, kui seda üldse ei tarbi, et mis siis on nagu, kuidas Jah. keha vastu peab. Ja täpselt nii, et siin ongi see, et sa pead proovima katsetama ja siis saab ka teada ja siis saad teada ka, mis on tulemused. Minul vist said küsimused otsa, kui kellelgi on veel midagi huvitavat, mis võib-olla millele Raul oskaks nagu vastuseid anda, siis võib veel hõigata. Aga vahepeal lõpetuseks siis iga hommikul siis tulebki teha üks koralli vesi, et siin on nagu selline hea pudel, 750 milliliitrit ja siia siis paned iga hommikul tuleb sisse panna siis koralli pakendist võtta üks koralli liivakotikene ja sellega tuleb iga päev alustada päeva. Et 5 minutit hoiad seda sees ja siis on see vesi valmis ja päev algab palju libedamalt. Ja tundub, et vist rohkem küsimusi ei ole, nii et ma igatahes tänan sind, Raul, ja ma tänan kõiki, kes siia siis vaatama, kuulama tulid. Väga kannatlikult vastu pidasid. Kindlasti me kohtume Rauliga Zoomi vahendusel veel, nii et hoidke silma peal. Iga esmaspäev siis mingisugust terviseloengut siin Zoomis teeme, nii et kui on põnevaid teemasid, siis hea meelega teeme ka vastava temaatilise loengu taas. Aga aitäh kõigile ja järgmiste kordadeni siis. Ja tänud kuulamast ja vastu pidasite, ootasite. Kõike kaunist ja tugevat tervist kõigile.